Lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk songno. Phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Tinini kok bokhorok wngkha tongmung phwrwngmani kok. Phaidi chwng khwnalainai. Hakhe takhukrok, norok bwswk se ani khajani gwja, ang norokno bwswk se kha thangwi tong, norok ano bwswk se tongthok rw, norokno twiwi ang bwswk se kungchuk. Khajani takhukrok, Subrai bai tongwi omo hai khe kwrak khe bachaui tong di. Udai bai Suntiki, ang norokno koijao, Subraini bisingtwi kwtha lai di. Ani logisong kaham ang naio, nwngbo o bwrwirokno chuba di. Tamni hwn khe langma bijabo mung tisajaknai Kelemen, phiya ang bai baksa tei samung khlainairok bai borok bo belai khe samung khlai kha. Subraino twiwi norok tongthokmang tong di. Ang o kokno haino hai sao, tongthok di. Bebak baino hama logwi tong di. Subrai daktino phainai, mungsani bagwi phano ta wana di. Tamo khe norok bebagono suri sanwi, hambai rwui, nangma manwino Kaitorni thani san di. Hakhe norok Khristo Jisu bai thansa wngma bisingtwi Kaitor kha kwchang rwmani abo norokni khapangno kaham narwknai. Bororok abono kolsa phano romwi man ya. Takhukrok, paino nogo ang o kok sao, kaham hwnjaknani bai baikhenejaknano bwkhao ton di. Kubuino, chuknano, soino, kwtharno, naithokno, khairoknano bwkhao ton di. Ang sathani bo, ang samung khlaithani bo norok rwngwi manmano samungo phnang di. Hakhe chwngno kha kwchang rwnai Kaitor norok bai tong anw. Elembak Kwtharni kok khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.